dengan Pagurau dari Paua, lagunya Kalawang Lamo. Jakato bajawi kayong masambui darinya bogo bay tujuh adik beradik sakete sajo jawenyo kami menunggu sia dan katujuh dinya ajo itu saja jawenyo darinya bogo bay tujuh adik beradik pajang lagu sana budaya. Adik beradik mengadakan lagu ikut dimintanya Santah dari Inyajo. Dari Inyajo tambah sekete lagi kato bajawi kayong basambui itunya bogo satu adik baradia. Sia nalah pajanjian jako nalah pacari cako itu sapaham bana di Inyajo. Aku pesan dari Inyajo untuk adik baradia 100 joinya bogo. Panjang jo lagu sana budaya. Ini aja orang akan kini bakanda diberi jua diisi koi dalam hati indah anak kontak surat kejuang indah anak kontak surat kejuang Dari sini tambah sekali lain dan di tengah-tengah lainnya. Oka jan rusuh banaka jan ditiak lo ayam atu ada isu memandanglah satu rusuh bana. Malam hari kini ko jan cami. Pokoknya kau pulang di aman. Tapi nanaman ko tak tahu aboro. Kau pesan dari sini sontako ikan ayat sana boleh. Di indah
tibo nambang Yusuf malenga sajo nambang Yusuf lalenga sajo Aja muda pangsa rombongan Pagurau dari Gading yang bertibo salam selamat datang selamat Pagurau kami ucapkan kepada muda pangsa rombongan Pagurau dari Gading. Kata wajawi gayong basambui tak malengah da Yusuf doka tapi nan kapulang diko aman ko besar dari da Yusuf bana jo dari da mangguang sekete lain. Jauh dari Dabangguang baik tujuh dah sidi tambah sekete lagi dah sidi baik tujuh dah Yusuf dah amuh aman bantu itu saja do ko yo kabat salam tagak kamu ko dah amuh lo salam kosong do ko besar dari Dabangguang panjang sana bulai. Dek Yusuf pelo masalah madem apa makan tigo baru lari tangga malam di situ hati kata ibu di situ hati kata ibu Jauh dari sini aku tak ada isi dah tapi dari susahkan kamu ko tapi di malam hari kini biarlah masih di mewakili basalam kamu ko lah sana tika dak salam kosong dah mangguang dah nampak dah mangguang dah itu jo dari inya jo di malam hari kini tambah sekete lagi tentang dari inya jo bapasan pulau kawaki kah oka ndak perlu basalam kosong tu dia tolong nomor rekening saja diagian rancak deh ado badan teng nabi kono lah masuk barang tu ko pasan dari inya jo. Dari Dabangguang tambah sekete lagi dari ka ndak basalam paisi bantu itu doh tapi da Yusuf tu bana ko dapek kamu ko pasan dari Dabangguang. Jauh dari perantau Malaysia jadi malam hari ini dari perantau Malaysia bertambah Rp50.000. Salam selamat Bagurau kepada Mama Saratul Sanak dan Nadir. Coba Yusuf Allah wassalam perantau Palembang alaya tujuh biarlah iman ditagurkan kubaran kowe sama lamku oi damang gua maju assalam perantau Malaysia Kanado pulau. Oke, di malam hari ini dari adik beradik tambah sekali lagi salam dari adik beradik jenya bogo cakokanlah sah aduh. Tolong kata bejawe gayuang basambui. Jauh sekali lagi dari pusana kita perantau dari Malaysia nomor tibo salam selamat datang bertambah Rp50.000 paukan mana perantau Malaysia di Ujung Patut. Dari Tigo BO bertambah Rp50.000 lagi. Salam selamat Bagurau kepada inyi mama seratus sana nadir indak basisia jo basiba dak bainggo jo bateh la samo di lingkuang salam ka sadenyo baik tujuh silang na pangka karajo na pokok satu rombongan dedak Rp50.000 dari Tigo BO. Darinya jo.
Jadarinya ajo di malam hari kini lah senang tika duka dilapiatnya bogo bana rombongan pagurau pawah pagurau malam minggu barisua anan ini ajo lah satu mandukung pulo darinya ajo Lai pulang di Malaysia ini godang malamku malam minggu kaman doa tak bisa datang tuaganmu tak bisa datang tuaganmu adi abarat di akan jujur dari dah syukur tambah sekali lagi nya ajo nama nyuruh sebentar kau kalau nan DP ke DP tantu kainya ajo meminta dari dah syukur jadi dari dia para dia dari dia para dia kata wajawi kayong basabui nda dia para dia bagai nang menjapui doka inya ajo bana turun tangan menjapui kau zat dari adia para dia kalau ika lain dak mandoa datang surang wenam waju jiko di kana bana jatuh baraya iya mato lai pulang di Malaysia Ya dari damang buang betu joya sidang napangka kerajaan napoko papasan kawake video kete serato jerombongan rancak kamuko kito samo dudua nak samo bagurau kito malam hari kini ko kelapasan dari damang buang betu joya sidang napangka kerajaan napoko untuk video kete dari masih di sekete lain. Oka kato wajawi kayong basambui da Yusuf pananan kamantuan ka Baanya Bang Yusuf kamantoan Basalah sajo indah talodo Dia iman kata guakan Untung hanya namu bego Untung ale namu bego ngajang lupo salam pulo jadilah mak satu dosana kasarnya pasakete oh sawanta kita kias sana mulai dari dia para dia serato jerombongan tolong orang sungai pantai naik padusun pantunnya yaitu nasib padiampo kawasan dari dia para dia orang sungai pantai naik tolong pantunnya nasib padiampo adik barat dia kakak duo Rancandu bagurau salu di bagurau lari datang bandung lato nyoba diampo sagola gone naik lupu sagola gone naik lupu udah Yusuf alaihissalam tapi takui pulau kamuko
Kada mansur denai pasangan larintang tuan jonaniko larintang tuan jonan oera kude nyore Jaga tawa dawe kayong basambui dari dasiji di malam hari kini oka dari Yusuf tu ndak takui kamu ko cuma sagat tapi nan sawer ka pulang biko aman ko jo pesan dari Yusuf jo dari 3 BO sakit lain dari 3 BO sudah iko tolong puluhi naya papanjang lagu ko sampaikan mana kabunjainya ko iyo udah Yusuf lain tak takui elok bahagia sakotom nana runcang yuwonya tinggi raui keadilan di maratayo keadilan di maratayo ruswari nyotuan tolong senabui dari 3 BO 1 jerompongan sonta kok sonta dari pasulu 1 jo matago pagurau dari durian kamang mudia papanjang jo lagu rusuh pantun maibo sampaikan bana lagu kabunjainya Tigo BO naman papanjang Pajalan surang apa malamku Sadang ini badan talawan Indonesia abatan batu Indonesia abatan batu Indah hati Abang Yusuf membagi Kami bagimu berbari surang saja Indah gino disasai Indah bagi anak-anakmu Awi papanjang lagu dari 3 BO tolong dah lenggang di ujung pantun awi tolong 3 BO dah lenggang banah di ujung pantun baik tujuh dari ada mangguang sawantako kalau nan sawer na batigo ko aman biko kecik dari su jadu suah dari dah sini sakit lain dari masidi baik tujuh di malam hari ini untuk dah syukur bah ko capek bana dah syukur labi pulo sure izin atau energi karyang tak ada di sekolah Batapah 5.000 sekali dari dah syukur diukur jangkau lati bawa pada sun sampai di siku acara bagurambo ko ada tersinggung kan ayat talantong katurun selama kita bagurau rila aja maaf saja penyudahi terima kasih dah syukur selamat sampai ke tujuan Tigo BO jauh dalenggang Inya ajo kalai pulo Tak kamalai kabatinga Nangkong kalai jauh pulo wih kalau bantu iko agak agia nyoba papanjang 50.000 rupiah jalehkan bana ada lenggang di ujung pantunnya wi aku pesan dari 3 BO di malam hari ini kalau bantu iko agak agianya tolong jalehkan bana ada lenggang di ujung pantunnya Udah lenggang dengan kaniwi Tigo BO sangan langkong Indah gino disasari Tak kabar di arang-arangmu Tak kabar di arang-arangmu Wayang takainya amoy Tak basuaro perantau Palembang
Dari 3 BO di Malawari kini papanjang jo lagu Sanabule pada sun 50.000 Bapak panjang tapi yo badi ape puluh kebetulan dari 3 BO masih dalenggang di Jong Pantun nan membawakan nan di tengah-tengah tolong masih dalenggang di Jong Pantun nan di tengah-tengah nanya 3 BO lain datang nan dalenggang nan mau ranganyo Biu setan di nalangan Kok gagal lalai rasamu Kok gagal lalai rasamu Barang dan dinyonan Santakah sakit lain dari 3 BO Jadi dari 3 WO di malam hari kini bertambah 50.000 rupiah lagi masih nan di tengah-tengah nanya tapi saketek pesan kabakeh Dayusuf nan di tengah-tengah ko lah ibu orang sakampung sabantako Dayusuf ko membawa pulang kini ko atau dalenggang ko bajale-jale wak malam hari kini ko aku pesan dari 3 WO nan di tengah-tengah ko Dayusuf kambawa pulang ko atau dalenggang 3 WO bajale-jale gitu tolong di tangan nih Batanyo ika kadalenggang Wai dalenggang akan lai marando Lai nawa pulang ka batu balan Mencetak bata karajo kito Santa dari 3 WO Kato jawe gayong basambui oka lah 3 tahun 3 bulan dalenggang lalu dateh batang jambu alias Miranda pada kini dari 3 WO masih di sekete lain dari Dayusuf tambah sekete lain kalau di Dayusuf kamu cetak batu bata yang tak taluk doka tapi kababau kapakan baru ika lain kamu ika dah Sayang Bang Yusuf lama bukti Sayang dalenggang apa buktinya Biasa baik nanti Asal ado kata astonyo Asal ado kata dari 3 BO di malam hari kini kalau kapakan baru dibawanya di Bang Yusuf apailah ka rasu-rasu ka selesai di Pakan Baru sabo ba ada itu kalau di dalenggang ayo ka tapi kalau membawa ya mamanciang gitu waduh mencari ikan lele dari Basidi sekete lain dari Dayusuf tambah sekete lain dalenggang pak kok capek bana mundur dalenggang baru kamulo baru lasuruk sekali tadi sana mulai baru ika menyambui bukti lata surui oi dalenggang aku di mania enak waman jadi baik kare karaku hatinya oi kare karaku hatinya beda lenggang dangakan juga aku dari ayah katu bajawe gayong basambui batanyo sakete kabake dalenggang bayu bana di malam hari kini lain dak ka baa siupi ko dalenggang dari ayah dari 3 BO Jo dari dalenggang ni malam hari kini takui dalenggang indah doh cuman kemagian tanda bukti ko naragu dalenggang tantu jo nomor rekening dalenggang ka tahu jo ko agiala nomor rekening selesai dalenggang
dari daisuh di malam hari kini rusak indah hati daisuh lo. Cuma sakit saja daisuh kini ko. Yo sekalian nomor kau minta di daisuh. Tu sekalian nomor kau minta nomor rekening, nomor HP, WA, lain-lain lah daisuh nak tahu. Jo dari dalenggang tambah sakit lagi di malam hari kini ko. Bapasan kau pakai dawuri suruhlah ke belakang ko. Dari dalenggang. Ada itu dah mak satu di sana ka sadonyo adalah panjang lagu naniko banyak kandak di malam hari kini kita agih sakit surang diputaling ke arah baliang-baliang berikut di jalan pulau permintaan dari Pagurau Simpang Limau bakanda ce parusun kalagu Lubuk Antaran Dama. Salam ai Bagurau kapado mama saratu di sana nanadir indak basisiah jo basiba dak bainggo jo bate lah samorato ka sadonyo. Darinya tinggi bayi tujuh dan naruh 100 dajai Pagurau dari Simpang Limau Lubuk Antaran Dama. Sebelum kita nanyakan Lubuk Antaran Dama jangan lupa mak jadi sana pada hari Sabtu tanggal 8 Juli 2023 Bagurau kita di Galanggang Pawah Kamang Mudia. Nan kawa saluang yaitu Arjuna, nan kamoyak Caniago, tukang dendangnya yaitu Markete, 100 Rani Situjua, nan katigo menyusul. Kolah dari adik baradia inya bogo 100 Pagurau Pawat. Kita dia kena dari inya tinggi dajai dan naruh 100 rombongan Pagurau dari Simpang Limau lagunya Lubuk Antaran Dama bahasa Bapro kalagu balam jarak tiang sasudah itu. Baca banyak tangan Batamui bata Tigo beko jauh tareka Abang Yusuf senang hatinya Taserat tagina ya jajan Rumah cie bakunci pulau